E gréissert Sozialkonflikt steet bevir am Secteur vun de Liftbaueren. De Kollektivvertrag ass an der Verhandlung. D'Patronat refuséiert mat de Gewerkschaften, mam OGBL als Porte-parole, de Kollektivvertrag ze negociéieren. Et ass e Secteur, dee 500 Leit beinhaltet. Dat si 500 héich qualifizéiert Leit, Techniker, Monteuren, Depanneuren. An de Secteur ass e Secteur, deen immens gesond ass, wou eng Croissance économique do ass, déi immens héich ass, wou d'Produktivitéit och héich ass. Mee säit 2013 ass keng Verbesserung méi, huet keng Verbesserung méi stattfonnt am Kader vum Kollektivvertrag. D'Leit hunn es genuch. D'Leit sinn der Meenung, dass d'Cadencen an d'Lut ginn, wat och stëmmt. De Stress geet an d'Lut, d'Technicitéit geet an d'Lut an do muss och eng Retombée économique do si fir d'Leit. D'Leit stinn hannert hiren Delegéierten, hannert der Gewerkschaft. Mär fuerderen, dass eng seriö Diskussioun stattfënnt um Niveau vun de Salairen. Mär si fir eng offensiv Tarifpolitik, och an deem heite Secteur. An dat heescht, dass d'Leit elo bereet sinn, an d'Mobilisatioun ze goen. D'Mobilisatioun ass d'lescht Woch lancéiert ginn. An de Betriber gëtt schonn immens vill mobiliséiert an an den nächsten Deeg a Woche wäerten déi éischt gewerkschaftlech Aktioune stattfannen an deem heite Secteur.